suara bapak batuknya lagi jelek. batuk Ya tuh, tapi suara batuk diledek suami gue sama tuh. ibu kalau suaranya jelek. Wih, bagus Bagusan banget suaranya. suara Ajarin batuk dong. Enak suaminya. aja ajarin. Ajar aja sana ke Jakarta. Awas lo ya, nanti gue Mau juga pasti bisa bikin suara ngajarin. batuk kayak gitu mah. Batuk tapi pelit sekali ya ibu. Ya udah, sama si bapak akhirnya dibikinlah biar suara batuknya jadi Wah, kalau pakai ini bagus. pasti suara batuk saya lebih Coba bagus. pak, Lihat nih, gue juga bisa bikin suara batuk praktekin bagus. pak. Widih, keren. Jadi nada Iya, Pak. Suara begitu batuknya pak, lebih suara bagus. batuknya Mantap. lebih bagus.